¿Sabías que los árboles son vitales para nuestra supervivencia? Imagina un niño llamado Matías, que se convierte en el héroe de los bosques en su comunidad. Él sabe que los árboles purifican el aire y son el hogar de muchos animales. Por eso, Matías pasa sus días cuidando y protegiendo cada rincón del bosque. Al día, miles de especies dependen de estos árboles para vivir, y Matías entiende que debe hacer algo. Pero, ¿sabías que basta con que cada niño toque un árbol para sentir su energía? Esto muestra lo poderosa que es la naturaleza. Si todos hacemos nuestra parte, los bosques florecerán por siempre. Cuidemos juntos nuestros bosques, porque cada árbol cuenta.